Sekarang tuh sampai di air terjun Siklop. Itu luar biasa. Untuk jalan hampir 6 km. Dan ini sesuatu yang sangat luar biasa. Kamu harus datang. Amai bukan saya depo pantai, tapi ada depo hutan cendrawasih, ada dia punya gunung, ada juga depo air terjun. Yang tinggal di rumah, kalau kau bilang kau pecinta alam.